Lucas Kapitulo 15. At lalapit lakeya di hanggang manyingil buwis at ding palpikasala, bang pakiramdaman de. At bulong-bulong la ding fariseyos at ding eskribas, ngara, ing taong iti, tatanggapano ding palpikasala at makisuluya karela. At iya, sinabi na karela, iting alimbawa, ngana, nino kay kayo ay ating dinalan atupa, at nung mawalaya ing metong karela, eno lakwan ding siya mapulo at siyam king ilang, at ayan neng panintunan ing mewala, angga king akit ne? At nung akit na ne, masaya ning pusanan karing pagona. At nung datang ne bale, awsanong tipunan ding kakalugura na, at ding sipig ng bale, sabya ng karela. Makipagsaya ko kanako, uling ikit ke ing tupa kong mebating. Sasabihan ko ke kayo, king mikasaya banwa, tungkol king metong apalpikasalang sisisi. Maygit, karing siya mapulot siyam abanal, ae kailangan sumisi. O ninong babayi, ingatin niyang apulong kapising pilak. Nung abating neing kapisi, ene salayngan ing sulo, at palisane ing bale, at pagmalasakita ning panintunan, hanggang ene akit. At nung akit na ne, awsanong tipunan ding kayang kakaluguran, at digsiping ng bale, sabya na karela. Makipagsaya ko kanako, uling ikit ke ing kapising mewala kanako. Antimurin sasabihan ko ke kayo, king makanyan mikatula, king arapan dading angeles ning Diyos, uli ning metong apalpikasalang sisisi. At sinabi na, ing metong ataw, ating niyang aduwang anak a lalaki, ating bungso karela, sinabi na kang ibba na, Ibba, ibiya mo kanako ing dake king bandi mo, akatuliran ko. At iya, pirake na karela, ing kayang pagkabye. At emi labas ing dakal ayaldo, tinipunangan ning anak abungso, at meko yang miglakbe, king metong amarayong labwad, at karin na sinira, ing pibandyan na, king pamagkabye, apamagtamasa. At inyang agugul na nangan, di natang ing metong amaragul adanop, king labwad ay ta, at nigmulayang kekulangan. At mineya, at mekyabeya king metong karing memalen king labwad ay ta, at tinubod ne niti king marangle, bang pastulan nala ding babi. At penagyo na, ing pakapsyan ne ing atyana, karing algaroba, akakananda ding babi. Dapot ni numan, alang babye kaya. Dapot inyang mirasya king kayang sarili, sinabi na, pilanla ding upahan ng ipus ibako, asawalang tinape, at ako keti, mamamate kong danop. Talakad ko, at umeku kang ibako, at sabihan ko kaya, Ibba, mi kasala ko salang king banwa, at king panlalawe mo. Nakarampatan ka na ako, ing mayawos kong anak mo. Gawan mo na akong anting metong, karing kekang upahan ay ipus. At tinalakad diya, at mineya kang ibana. Dapot marayuya pa, ikit na neng ibana. At tiblane ning pakalulo, at milayiya, at selubungane, kinawul ne king batal, at inumane. Ating anak, sinabi na kaya, Ibba, mi kasala ko sa lang king banwa at king panlalawe mo. Nakarampatan ka na ako, ing mayawos kong anak mo. Dapoting ibba, sinabi na karing kayang ipus, Dalan nyo kay ni ing maldiling imalan, at papiblasan ye, at ibili ye ing metong asingsing king gamat na, at digsapin,
karingkeyang bitis. At dala niya keti ing biserong baka ape pataba, at patenye, at mangantamo, at magsayatamo. Uling ing anak kong iti, may teneya, at may biyayang pasibayo. May wala ne, at may yakit ya. At pingmulanda ing pamitutula. Ngeni ing anak ng pangani, at yuking marangle, ay inyang dinatangya, at linapit ya king bale. Dindam na ing tigtigan, at ing terakan. At tinawus ne ing metong karing ipus, at kitang nakeya nung nano ita. At ya sinabi na keya, ing kapatad mo di natangya, at iba mo, petene ing biserong baka ape pataba, uling tinggap neng makatimawa, at eni nano balang. Dapot mimuaya, at ay bisang lungog, ating iba na linwalya, at inarune. Dapot may kibatya, at sinabi na kang iba na, lon mo, dakal ng banuwang susuyuwanda ka, akapilan man, kuli napas kay metong mumang utos mo. At makanyan man, mo ko pa dininan metong abiserong kambing, bang pakikatula ko, karing kakaluguran ko. Dapot inyang dinatangya, ing anak mong iti, agi sana ing bandi mo, karing patutot. King uli na, peteme ing beserong baka ape pataba. At yakanita sinabi na keya, anak, ika kapilan man kayabe mo ko, at inganggang ka na ko, kay kangan. Dapot karampatan, ing dapat pa magsaya at bang tumula. Uling ing kapatad mong iti, metenea, at sinubliyang bebe, may bating ne, at may akit ya.